Ia, faafeiloai atu ma le fiafia tele lava i lenei taeao fou. E faafetaia lava le alofa o le tatou Tama Paia i le Lagi, o ia lava sa faapena ona ia aotaitai ia te outou i outou aiga, faapena foi ma lou ola vaivai ua mafai ona maua lenei mafutaga taua i lenei foi taeao mo se faaopoopoga i le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. Ai le agaga faaaloalo tele lava ma le fiafia, Suafa o Iesu Keriso e ofo ma faafeiloai atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu Samoa i ou tulaga faalupeina, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, ia o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, i so o se tovine, ia lava i totonu o Aotearoa nei po o atunuu i fafo, po o Samoa foi o le tatou atunuu pele. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele. E le mafai foi ona faagaloina la outou tautua aemaise lo outou paia ma le mamalu, le aufaigaluega a le Atua na tautua i tausaga e tele. Malolo manumalo, faafetai malo le soifua manuia. Faafetai lava le galulue ma le tapua'i faapena foi ma le galulue faatasi ma le aufaigaluega i totonu o Ekalesia o lea tovine ma lea tovine. Faamalo faafetai. Le paia ma le mamalu o lo tatou atunuu i nai aiga uma lava, tuaa sinasina o lo tatou atunuu, fea lava e le gata i Niu Sila nei, a o atunuu i fafo o mafuta mai pe silasila mai. Faafetai faamalo, o le taua ia o lo outou soifua ma galuega taua o lo o faapena ona faataunuuina i totonu o tatou aiga. O le mea moni lava lea. Faafetai tele la outou tatalo, o la outou lagolago, faapena ona fesoasoani aiga. Mo Niu Sila lava ia, o lea ou te mautinoa, totonu o le tatou atunuu nei, toatele ia o nai matua matutua o lo o faapena. E le gata faamalo i e o tausia ia te i latou, ae avatu foi le faamalo ia te outou, ona o outou matua, o lo o tapuaia faiva alofilima o aoaoga o nai aiga tautua i totonu o Ekalesia, tele lo outou sao, ma le sosia ma le atamai ma le matagofie o le Atua, o lena ia te outou o lo o faapena ona outou tufaina mai i o tatou aiga. O lea, mai le taele lava o lou loto, mai le toe tepa i le aiga, ou te momoli tele atu le faafetai ia te outou matua matutua. Ma ou te mautinoa le tele o lo outou sao ma taua o outou galuega lelei i totonu o aiga taitasi. Toe tepa i le aiga, pei o le lagona lea i lenei taeao. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i so o se tasi o lo o faafofoga ma mafuta mai, o totonu o maota ma laoa, totonu o lou sa po o fea lava o e mafuta mai ai, fale faigaluega, o ki lau leitio, totonu o lau taavale, o fea o e faafofoga mai ai. Atonu lava e i ai se aoga o lenei polokalame toe tepa i le aiga mo lou aiga, o sina fafagu, o sina faamanatu mo oe ma au i lenei foi taeao. E faafeiloai foi ma faamalo atu i pisinisi uma lava pei o tulaga masani, manuia o lou aiga, manuia foi o tatou aiga uma e mitamita ai o tatou tagata Samoa. Pisinisi uma o lo o faamanuiaina ai lo tatou atunuu, amata mai fale taavale, fale aiga, e oo lava i fale oti po o e o lo o tapenaina toe sauniga o outou. Faafetai tele lava. Galuega lelei uma, e le mafai ona ou manatua uma. Fale inisinia, faapena o tulaga uma o lo o auauna ai, faafetai faamalo. So o se pisinisi, fale tusi, fale vai, so o se galuega o lo o manuia ai o tatou aiga, viia le Alii. O lau galuega lena, o le manuia o lou aiga ma lau pisinisi, o le mitamitaga foi lena o tatou uma lava o lo o tauaveina le suafa o le tatou atunuu pele o Samoa ma tagatanuu Samoa. E faapena foi ona faamalosiau i le isi aiga. Tasi lea vaega taua e mafai ona e faamalosiau foi i le isi aiga ma faapena ai ona filifiliga foi i latou ina ia manuia o latou aiga. Ufitia nisi i le ao pogisa, faamaise le Atua ia te outou. O nisi ua maea ona faamavae atu, o nisi foi tapenaga, sauniga, ia i ai le agalelei o le Atua. Faafetai foi i le Atua, le tele ia o mafutaga matagofie i totonu o tatou aiga i lenei taimi. Toatele ia o e ua faimalaga mai e le gata i Samoa o isi atunuu o Ausetalia, nuu eseese o le lalolagi, ia ua omai asiasi mai i aiga nei taimi pei ona outou silafia tulaga o i ai. Ia faafetai. Tatou talia ma le faafetai le alofa o le Atua o feiloai mai pele ia te outou ma i tatou, tatou talatalanoa ma fiafia. E i ai foi nisi ua faimalaga atu i Samoa, ia ua faapena foi ona valaau mai ma faafetai i le alofa o le Atua. Atonu o le taua lea o aiga, viia le Alii i le agalelei o le Atua na te tapenaina manuia i aiga. Nisi foi o tapena atu o lea ou te iloa e i ai nisi o aiga o faimalaga atu i le amataga o lenei vaiaso sa, ona o le faapena foi o tulaga i tonu i aiga, faaee i ai suafa matai o aiga. Ia o tapenaga na, o manuia na o aiga ua faimalaga atu ai nisi i Samoa, tatou tatalo mo i latou. Manatua foi, o lau tatalo ma lau tatalo e manuia ai o tatou aiga uma. Pei lava o tulaga masani, lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, faafeiloai atu ma le faaaloalo tele i tou faatiatia ua mafuta mai foi taitaiina lenei vaega o le tatou mafutaga foi. Viia le Alii tautua le Susuga i le Alii Aoao, aemaise le tausala o le taeao ua mavae atu. Galuega lelei uma e viia ai le Atua. Novema lea ua aulia, i uma lava o le masina nei e ese taua. Tagata lelei uma lava e fananau ia Novema. Tulou, just kidding. O nai mea foi e faamalie ai lenei taeao. O ai lava e soifua mai i lenei masina o Novema, ia lea ua sauni. E, aua e talia meaalofa, faafetai i le Atua, faaopoopoina nisi tausaga lo outou soifua ma lo tatou ola, aua e eseese uma aso soifua. E toafia tagata o lo outou aiga na i aso fanau ia Novema? Ia vaai ai ua galo ia te oe, faamanatu atu lea ua amata Novema, ia manatua le aso fanau o se tasi o lenei foi masina, ia ae viia le Alii. Upu mai le Afioga Paia a le Atua mo tatou aiga. Ae le i amataina le tatou polokalame i lenei lava taimi, ou te faamanatu ia te oe, afai o e faafofoga mai, e lelei pe aveane sau peni po o se tulaga faapena, ma se api e tusi ai le telefoni, aua o le tatou polokalame i lenei aso, ou te talitonu e aoga tele lava e faapena, e aoga le i ai o sau peni ma e toe fesili ai foi i le telefoni i se taimi mulimuli ane. A o le upu ua ou aumaia mo lou aiga ma lou foi aiga, e maua le tusi o le 2 Korinito o lona mataupu e 12, a o le fuaiupu e 9. O se fuaitau tou te faafofoga soo i ai le au kerisiano ma ou faalogo foi i ai. 2 Korinito o lona mataupu e 12 fuaiupu e 9. Manaia ia mo lou aiga ma lou aiga. Fai mai, ua fetalai mai le Alii o Iesu Keriso, o lo'u nei alofa tunoa, e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai lo'u mana. Manaia ia, le apoapo mai o le aposetolo o Paulo. Na i ai tiga ma faigata na feagai ma le auauna a le Atua, a o i ai le galuega pei ona valaauina ai e le Alii. Ae sa manatu ia atonu e vave ana faateeseina e le Alii. Ae peitai ane i ai taimi pei ona fetalai Iesu ia te ia, o lo'u nei alofa tunoa, e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai le mana o le Alii. Faapena foi lou aiga ma lou aiga ma le faaaloalo tele lava. Ou te talitonu, e i ai ni faafitauli, e i ai ni luitau, e i ai ni faigata, e i ai mea na e feagai ma lou aiga i lenei taimi. Faafetai pe afai e le i ai, viia le Alii, ae afai o i ai, tamā ma tinā, aua e te loto vaivai pei o la le aposetolo. Fai mai, fetalai mai le Alii o Iesu Keriso, o lo'u nei alofa tunoa, e lava lea e fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai, ma o le taimi na e faaatoaina ai le mana o le Atua mo oe mā. My grace is sufficient for you, for my strength is made perfect in weakness. Ese le manaia, powerful words, o ni upu e tāua e lagona le faafetai i le Atua i puapuaga o le aposetolo, e aoao mai foi ia te i tatou o a luitau, faigata ma mea uma, ae fai mai lava le Alii o lona alofa tunoa, ia, tatou te malolosi ai, a mai o i ina e faaatoatoaina ai le mana o le Atua i taimi tatou te feagai ai ma tiga ma faigata i le lalolagi, aemaise lou aiga ma lou aiga, e viia le Alii i lenei taeao. Na ou avatu i le taimi ua tuanai, faamolemole aveane sau peni, ia ma se api i lenei taimi. Ou te talitonu e i ai se aoga ma le faaaloalo tele lau tofa Tiatia. Tonu o lenei aso, tulaga masani, e masani ona fai le polokalame o le flea maketi i le polokalame a le Susuga ia Tiatia. O le polokalame a Toe Tepa i le Aiga, mai lava i tausaga ua tuanai, e i ai le tatou polokalame e taua o le Samaria Agalelei. Samaria Agalelei. O lenei aso e tatalaina le tatou telefoni, ae te valaau mai, o le a se mea e te foaina e lou aiga mo se tasi aiga, mai ia te oe mo se tagata o lo o manaomia lea mea. O le mea moni lava i tausaga e tele, taimi faapenei, e mafai ai e oe lena. O le tele o nisi e le manao e faatauina atu ni mea e maua ai se tupe. A o le tele ia o mea aoga o lena i totonu o lou fale e te le o toe faaaogaina. Manatua ma le faaaloalo, a i ai ni mea e tatau ona faamamaina pe o se faataitaiga, e i ai o palanikeke, o continental blankets, ua le toe manaomia ua matutua le fanau. Nisi foi ua faimalaga atu i atunuu e fafo pe o se tala a se tasi tinā le isi tausaga, ae ua tele o meafale i totonu o le fale. E te le manao e faatau, a ua e manao e foai. Manatua, aua ne i avea pe te ofoina atu ni mea e palapala pe masaesae ma lou faaaloalo tele lava. O mea e aoga, manatua foi, e te le manao e fai mai e se tagata se mea e le tusa ai ma lou foi finagalo. E i ai se mea e te le o toe faaaogaina. O le vaiaso na tuanai, faamanatu atu ai o ofuaoga mo le fanau. Atonu o faafofoga mai nisi o matua, o lo o i ai ni ofuaoga o fanau o latou iloa e le o toe aoga, ae manao e mafai ona foaina atu mo nisi. Manatua foi, aua tatou te matamumuli. Aua foi ne i i ai le lagona tatou te mamā e taliaina o meaalofa. Manatua e aoga, manatua se tasi o tinā e le i toe suisui ua matua. Na ia foaina se laau suisui, faamanuiaina ai se tasi o tinā. Nisi foi o le tele ia o meafale tou te le o toe faaaogaina. Ae te fai meaalofa ai, manatua ma lou faaaloalo tele lava, e le o le filī maketi pei ona masani ai e totogi. Leai, o le igoa o le tatou polokalame i lenei taeao pei ona masani ai, o le Samaria Agalelei. O le a ni mea e te manao e foaina atu mo nisi tagata, valaau mai i le tatou telefoni ma fofogaina lau telefoni. Fofogaina lau telefoni, ia ona faapena lea, pe tuu foi lau telefoni, ina ia faapena ona silafia le tagata ma faafeiloai atu ia te oe, o le a se mea e mafai ona e foaina mo se tasi. Manatua i lenei lava taimi, pe ona ou avatu se fautuaga ma lou faaaloalo, aua ne i tatou avea ni mea ua malepelepe, po o ni mea foi faapena e le mamā, ae avatu o ni mea e aoga mo nisi o aiga. Tele o nisi aiga tele ni ipu, mea e le o toe faaaogaina. Tulou lava, o a mea o lo o i ai, o mea taalo o tamaiti. Ua matutua tamaiti e le o toe faaaogaina o nisi o mea taalo, faaaoga e nisi o aiga. O a nisi o tulaga, o mea e taaalo ai tamaiti i fafo, e aoga mo isi aiga la e tauateae. Manatua foi nai o tatou aiga, tulou lava, faatoa afifio mai foi ma omai mai Samoa, e manaomia foi le fesoasoani. Ae o oe ma ua leva ona atinae o tatou aiga ua le toe manaomia ia mea, ia e manaomia i latou la tatou fesoasoani. Manatua foi pe lava ona ou avatu, e talia ma le faafetai, o le Samaria agalelei, o oe e te avatu se meaalofa mo so o se tasi o faafofoga mai. Valaau mai ma tau mai le mea o e manao e foaina atu, e mafai ona o atu i ai taga. Ou te manatua o se isi tausaga, sa i ai se tasi tinā na valaau mai, e i ai lana ie toga, tulou lava, io o le toga paia a le atunuu, ae na ia fai mai, na te le o faaaogaina. Ma na faapena ona ia tuuina mai, ma na i ai ne na valaau atu ia te ia. Nisi foi mea ou te avatu e aoga tele, o lea ou te iloa, o nisi o aiga a suia kapeta o le latou fale, ae faafouina le kapeta, ae o lo o lelei lava kapeta. O lea ou te molimauina na i ai se aiga na faaaogaina le kapeta tuai e fola ai totonu o le fale taavale, o le carport, ma faaaogaina, a o le kapeta lava o lo o lelei. Pei ona ou avatu o mea o lo o lelei ma aoga o mea o lo o mamā. O le lagona lava lea ma lou faaaloalo, e le faapea tulou lava le upu lata mai, e le faapea o se lapisi ua e manao e sau se isi e aveese. Leai, o le Samaria agalelei, o le mea e aoga e avatu mo se isi aiga e te fai meaalofa atu i ai, pei ona avatu o tulaga uma lava, o a mea o lo o faapena e le o toe manaomia. O nisi foi, tulou lava, o nisi o se, te manatua se tasi o tinā, fai mai ia ia o mea na na faatau atu ona ofu, ua tele ona laei fou, ae le o toe faaaogaina, e le o toe fealuai, ma na faapena ona valaau mai, ma tuuina mai ma ua faaaogaina mo isi. O lea o le a tatalaina le tatou telefoni ma le faaaloalo tele pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi ia, o le a tuuina atu i le susuga ia Tiatia, maea loa tatalaina le tatou telefoni, faamolemole, aua te faatali o le avanoa taua lenei e te faaali ai lou agalelei mo se isi, e te avatu ai se meaalofa mo ia. Faafetai lava, Tiatia. O le polokalame o le Green Prescription e faalauiloa ai le ola soifua maloloina e ala mai gaoioiga faatino. Matou te fesoasoani atu foi i le suiga o au taumafa i meaai paleni aemaise le fai o se suiga tumau mo lou soifua manuia. E eseese uma polokalame o lenei faamoemoe e aofia ai le faiga o faamalositino, meaai, Zoom ma faamalositino o le community, vasega e fai i luga o upega tafailagi, faapea le Facebook ma isi. Afai ua 18 ou tausaga pe sili atu, ma ua i ai se faaletonu o lou soifua maloloina, e mafai ona matou fesoasoani atu. E mafai ona fesootai mai lau fomai pe fesootai mai oe lava. Mo nisi faamatalaga faafesootai Francella Tulilo i le 021 891 360, 021 891 360, po o le imeli o le francella.tulilo@southseas.org.nz pe taga'i ane i le www.southseas.org.nz. Afai o tau saili sau taavale, agai loa i le Henderson Cars i le 194 Cavendish Drive i Manukau, pe valaau le alii pule ia Muligatele Shusing i le 0800 711 711, 0800 711 711. O moomia e se isi o lou aiga po o oe se fesoasoani i tulaga tau femalagaaiga. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernio o le Fern Immigration Services. Ua laiseneina ma ua silia ma le 10 tausaga o lana tautua mo tagata Samoa. Toatele i latou na ova aso i Niu Sila na fesoasoani i ai Ken. Tele mataupu na oo i le Minisita o Femalagaaiga faapea le Tribunal, manumalo ai le finau a Ken. Afai na e i ai i totonu o Niu Sila i le aso 29 o Setema 2021, e ono mafai ona e agavaa mo se talosaga o le nofomau 2021. Pe afai e i ai sou pepa faigaluega talafeagai ma ua 3 tausaga pe sili atu talu ona e nofo i Niu Sila, maua le totogi ogatotonu po o le median wage pe sili atu foi, pe galue foi se galuega o lo o utiuti tagata e agavaa ai. Mo nisi faamatalaga valaau loa le Fern Immigration Services ma talanoa ia Luisa i le 262 3253, 262 3253 mo sou avanoa. Ia, faaopoopoga tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao, lea ua talaina le tatou telefoni 377 1593. Manatua o le taeao lenei o le tatou polokalame o le Samaria Agalelei. Manatua e le o le tulaga pei ona i ai e faatauina. Le a se mea ua e manatu e te ofoina atu, te fuaina mo se isi, valaau mai, tuu mai lau telefoni e te talanoa i le tagata, ae te faailoa mai o le a se mea e te fai meaalofa ai, te le o toe faaaogaina. O lea ua talaina le tatou telefoni, faamolemole lava i lenei lava foi taimi, aua e te faatalitali ma le faaaloalo tele se i ai se isi e muamua mai, ae valaau mai o lo o i ai ni mea e mafai ona e fai meaalofa ai mo se isi. Ia o le aoga lea o tatou polokalame e te agalelei atu ai. Manatua foi le upu a le Atua, fai mai o le agalelei, ia o le taulaga e sili ona fiafia i ai le finagalo o le Atua. A e agalelei atu ma e fuaina, o le a se mea ua e le toe faaaogaina, avatu mo se isi. O se isi mea e mafai ona e fesoasoani ai, o nisi o tagata o laau toto, o fugalaau, afai ua tele o ou laau, ua e vaai atu i lou togalaau, e i ai foi nisi faatoa amata ona faia o latou togalaau foi lea e fua mai ai, o laau o aute, o faavavau, o tulaga faapena, e aoga mo teuteuina o malumalu mea uma faapena. O le taimi faapenei, e mafai ona e fai meaalofa ai, e i ai nisi e mafai ona e fai meaalofa atu i ai, po o ni lālā laau. Talofa lava. Talofa. Alo, soifua ia outou tina. Ia. Faamolemole la faafetai lava mo le polokalame. Ou vili atu faamolemole, o ai lava o lo o fia manaomia se moega o si au fanau o leaga foi moega o le fale. Ia, lelei. Tina, e i ai se, e i ai se numera e, e i ai se numera e faafesootai atu i ai oe? Ia, faafetai mai la. Faamolemole lava. Faamolemole lava tina, o lo o motumotu lava le tulou ma le faaaloalo, le laina e le o lagona lelei atu oe mo le faafofoga mai foi a se e mafai ona fesoasoani ia te oe, faamolemole lava. Ia, lau numera lea faamolemole Eki. Ia. O le 021. Ia. 086. 086. 935. 935. 30. Ia se i toe faalau mai 021 086 935. Ia 30. O ai le suafa ma le faaaloalo? Ia o Alofa le suafa. Ia Alofa, faafetai Alofa e manaomia se moega a. Ia faamolemole lava, faamanuia le Atua ia te ma se pokalame. Faafetai. Ia o lea ua tatala lava le tatou telefoni. I se mea e te fuaina atu mo se isi, faamolemole lava. Manatua e taua tele o lou agalelei, o oe o le Samaria, fai mai le upu a le Atua, faamanatu pea, le agalelei o le taulaga lelei lena e fiafia i ai le finagalo o le Atua. Talitonu e toatele outou o lo o i ai ni mea o lo o faapena ona outou fia fuaina atu. Tele ia o mea pei ona ou tauina atu foi, o togā laau, o laau e mafai ona aemaise le laau lea o le orchids, a i ai tele lava tagata faapena e latou te tufaina foi ma faapena ona latou fua'i atu. O lea e talaina le tatou telefoni faamolemole, o lo o faatali atu le tofa ia Tiatia mo lau valaau, ia ona e fofogaina mai lea o le a se mea e te manatu e fuaina atu mo se isi. Telefoni masani, 377 1593. A manatua faafofoga mai se isi, e i ai se mea e mafai ona e fesoasoani atu ai i lenei taeao, pei ona e faafofoga mai o lo o manaomia e le tinā ia Alofa se moega, 021 086 935 30 lana telefoni, 021 086 935 30 lana telefoni. Polokalame e toe tepa i le aiga, tatou atiae le isi aiga agalelei atu, aiga o manaomia le fesoasoani pei o le lagona lea, o oe o le Samaria agalelei e te ofoina atu, le a se mea e te fuaina mo se tasi tagata o lo o manaomia lau fesoasoani, ia valaau mai. Ia o lea lava e talaina le tatou telefoni, pei ona avatu, so o se mea lava e mafai ona e foai atu mo se isi i lenei taeao, aemaise lava foi pei ona ou avatu ofu aoga o tamaiti, o a ni mea o mafai e ona e ofoina atu, tuuina atu, pei o se laulau, po o le a lava se mea e te mafai ona e avatu, o ni ipu, o a ni mea e mafai. Talofa lava. Talofa tina. Hello. Talofa. Yes. Talofa. Ia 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 mea. Hello. Ia, lea lagona atu. E aua loga mai. Ia, lea lagona atu faamolemole. E tele ia o mea ia fia faa e o fia faakau. E fia ave e ave ese. Ae e sauni la taeao, e sauni la taeao. O lavalava e i ai o fuaoga ia i ai o le aoga lea a Papatoe Primary School, i Ngāi Road ma o i Otara i le main fright, le primary school. La la i ai, mai mo mo ipu e ia o mea nga e fia ave ese atu foi anga le ua kele. Ma lavalava. Ma lavalava mamā, la e mamā lava u lavalava uma ka ma kaukau. Ma keu e fia ave ese atu la o kaeao la e sauni uma ia mea nga faamolemole pe i ai se se maga'o ai e ave fua. O le a le o le a telefoni? 021 Ia. 090 Ia. 44509. Ia, la au tauina atu. O le 021 090 Ia. 44509. O le suafa faamolemole. Mona. Mona. Ia. Ia. Lelei, na faafofoga mai, faafetai tele mo le agalelei. Ia o lena pei ona outou faafofoga atu, lavalava aoga, nisi o lavalava ma tulaga pei ona fofogaina mai e le tinā lenā. A ua se i uma toe fofogaina atu le telefoni, ae tusi i lalo, 021 090 44509. Ia faafetai tele lava, ia manatua lea lava e tala ta telefoni, o oe Samaria agalelei, le a se mea e te fia foai atu, talofa lava. Ia, faatalofa atu. O le tua e o Fealofani lea. Malo Fealofani, saunoa mai. Malo lava o le ia o lea manuia ai vange le faletua. Ae o au o le Samaria agalelei. A ua ou valaau atu faamolemole lava, po o ai lava se Samaria faalogologo mai, po o i ai lava ni nai ie koga tuai a fai e tamai mea i aso ia o le o toe faaaogaina, ia pe mafai ona faafesootai mai la lau numera lea o Fealofani lea o le 6364501 ma lou faaaloalo lava Eti. 636 4501. 01. Fealofani, faafetai. Ia, faafetai tele lava Fealofani mo le valaau Ia, ia mai. manuia lau tiute Eti. Alofa tele atu, manuia le polokalame. Faafetai. Ia. Talofa lava. Ia, talofa, talofa tinā. Talofa, o le suafa ma le faaaloalo tele. Ia, o Luaono. Luaono, faafetai Luaono, saunoa maia. Ia. Nofoa. O oe le tinā ma lau polokalame fesoasoani atu ai i lenei taeao. Ia o lo o i ai foi nai nisi mea e ao lava ona fia faafoai atu e faaaogaina mo e o fia manaomia le fesoasoani. Faafetai Luaono o le telefoni ma lou faaaloalo tele lava mo le faafesootai atu. Ia, o le 021. Ia. 021 25 24 271. 021 25 24 271. Se i toe faasao lava ne i te usese, o lau faitauina atu. 021 252 4271. Ia, ia. O ua sao lea? Ia, ia. Se i e toe fofogaina mai lava faamolemole. O le 021 Ia. 25 24 271. Faafetai, na ua sao lelei ia na ua e faafofoga mai. Mea lena na ou fai atu ifo lau peni e te faafofoga mai. 021 252 4271. Faafetai Luaono mo le meaalofa. Talitonu o le a faaaogaina foi e se tasi o aiga. Faafetai tele le agalelei ia te oe le tinā. Ia, o lea lava o faamanuia lo o le Atua. Faafetai tele lava. Manatua pei o le agaga lava o lenei polokalame o Samaria agalelei e i ai mea o lo o i ai i totonu o maota ma laoa. O faapena foi ua manatu foi e fuaina mo nisi o se vaega taua o le soifuaga o i tatou. Tatou le fanau a le Atua e fesoasoania'i le tasi i le tasi. Ia o lea ua i ai ia tagata ua valaau mai o lo o manaomia foi pe gata i le tufaina atu. A o e foi pei ona outou faafofoga mai foi, i ai nai tagata, nai tinā, o e o valaau mai e manaomia le fesoasoani. I ai mea pei ona latou fofogaina mai e manaomia ai lau valaau mai, e te fofogaina ma e foai atu ia te i latou e faaaogaina mo latou aiga. Ia o le lagona o lo o maua pea le avanoa e te valaau mai ai i lenei lava taimi, faamolemole ma le faaaloalo tele lava i le tatou polokalame o lea lava e maua le avanoa e te valaau mai ai, mai ona e fesoasoani i nisi o aiga o lo o manaomia le fesoasoani i lenei lava taimi ae valaau mai. Faafetai tele lava i lau susuga Tiatia ae valaau mai o lena e i ai le avanoa 377 1593. Fai ona e na e te silafia o a ni mea e le o toe faaaogaina e lou aiga. Ae o lo o manaomia, o nisi o taimi o mea tatou te le manaomia, ae o la e manaomia e le isi tagata. Ia, ae lelei le valaau mai e faaaogaina e le isi tagata o mea na e te le o manatu e pei o le fautuaga pei ona ou avatu. Ia vaai o mea o na e lelei ma aoga, faamolemole, tulou le upu lata mai, e le o se lapisi foi lea o na e ua e le toe manao ai, ae o mea o na e aoga ma lelei pe lava ona ou avatu. E te manao e avatu se mea lelei ma aoga mo se isi tagata, e talia foi e le tagata ma le agaga faafetai. O lea le agaga i lenei taimi faamolemole, a o e mafuta mai i tatou polokalame. O lea e talaina lava le tatou telefoni faamolemole, 377 1593 e numera. Pei ona ou avatu aemaise lava i ofuaoga ma tulaga i nai fanau, o nisi foi, ia, e sui lava ia pe seevae o isi tagata, o le tele ia o seevae na e nofo i lalo, a o la seevae lelei lava a. Pei o le uiga o se faamatalaga, o le tele ia o mea aoga. O se faataitaiga, ou te avatu lava foi au. Ia o au, o au o se tagata ou te fiafia e fai togalaau. Ia o au la, e tuu i totonu o pots ma mea faapena. Ia o le taimi nei, ua tau leai ni pots, ae la e tauai solo isi tagata i fafo la e tiai. Ia o le uiga lea o lau tala, e i ai mea e te le o manaomia, ae la e manaomia e le isi tagata, e mafai e le tagata lena ona faaaogaina mo ia lava. O lea o lo o tatalaina pea le tatou telefoni, valaau mai ina ia mafai ona e fesoasoani i se isi o manaomia lau fesoasoani. I lenei lava taimi, o lea e valaau mai i le tatou polokalame 377 1593. E mafai ona e manatu i le agalelei, o oe te foaina o se mea e te le o manaomia, ae faafiafiaina ai le loto lena ua outou faafofoga, i ai nisi o valaau mai ma tuuina mai, o nisi foi tuuina mai nisi o mea foi, o nisi foi na e manaomia lau fesoasoani, valaau mai o lea lava e tatala le tatou telefoni e mafai ai ona e valaau mai i lenei lava taimi. Ua tulata mai le taimi o le Kerisimasi o faiga meaalofa ia tatou te vaavaai i ai. Ae oe lena o lo o e faafofoga mai i lenei taimi, e le tau faatalia i lena taimi o le Kerisimasi, manatua nisi o taimi o se mea e te le manatu e te le o toe manao i ai, a o le tele ia o le aoga i le isi tagata la e faafofoga mai. O lea la tatou polokalame i lenei taeao, o oe o le Samaria agalelei e te fofogaina mai, o le a se mea mafai ona e foaina i lenei taeao, fia lava o e mafuta mai ai, aemaise lava i tatou i tonu o Aukilani nei. Ia e atonu e faapena foi mo nisi o lo o faafofoga mai i nisi o pitonuu o le tatou nuu nei o Niu Sila, atonu e mafai foi mo e latalata ifo i lo outou foi pitonuu, ia mafai foi ona outou susu atu i ai ma faapena ona fofogaina tulaga faapena. Manatua, o se tinā iā Fealofani, na e manaomia e ia, o a ni ie toga tuai, o a ni tulaga o i ai o lo o manaomia e ia. Ia o nisi na e i ai mea o lo o fuaina atu, pei ona i ai o seti nofoa o lo o faapena ona tuuina mai e faaaogaina e nisi o aiga, ia e faapena ona valaau atu i ai i telefoni na pei ona fofogaina ma latou faaaogaina. A o lea lava o lo o tatalaina pea le tatou telefoni i lenei lava taimi. Nisi o mea mataituina i tatou i lenei lava taimi, a o sauniuni foi i tatou mo le faatali atu mo le Kerisimasi, tatou mataala i nei tulaga uma lava i totonu i o tatou aiga. Pei ona ou avatu i tele o polokalame o fautuaga i lenei lava polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, o le saogalemu lava ma le manuia o tatou aiga. Lea lava e tatalaina le tatou telefoni mo tulaga, o le a se mea e te fia fuaina mo se isi, lea e talaina le tatou telefoni. A nisi o mea e fautuaina, manatua pei lava ona avatu i tatou afai malaga nisi i nei taimi pei ona fuafuaina lava e o tatou aiga o nisi e tapena mo faimalaga atu i nisi e o atu i Samoa po o fea lava. E oo foi ia outou lena, tapenaina, manatua ia outou silafia e tuuina atu le avanoa i nisi o outou tuaoi, o nisi o aiga e vaavaai mai o tatou fale ma tulaga faapena uma. Lelei foi pe a i ai se isi o outou aiga o sau e ki le moli, ina ia faapea ai se tagata o lo o i ai pea se isi o nofo i totonu i outou fale. Fautuaga lava mo tatou aiga, a o lea lava o lo o talaina le tatou telefoni po o le tulaga na i ai le tatou polokalame i lenei taeao. Talofa lava. Malo soifua Esi. Lagi mama. Ia. O le telefoni faamolemole la a tuuina atu. O le 027, o le 027, 476, 476, 0220. 0220. Ia, o mea o lavalava aoga le aoga lea St Dominic College, le Henderson. Ia, manaia. Ia, po o ai se o fia maua se ofu aoga mo fanau o lo o i ai ofu ua uma ona dry cleaning uma. Ia. Ia, faasootai mai la le telefoni na faamolemole. O le 027 476 0220. Ia. Faafetai. O fuaoga mo le aoga lea Tamaitai St Dominic's i Henderson. Ma lena o le suafa ma lou faaaloalo tele lava tinā. Miriama. Miriama. Ia lena, manaia foi nā o fuaoga pei ona ou avatu. Taugatā o fuaoga atu. Ia atonu ua tatou te matamumuli o mea e tapenaina e le Atua e auala mai ai le fesoasoani e tatou te fesoasoani ai le tasi fale po o le isi aiga i le isi aiga. Valaau Miriama, 027 476 0220, o lena pei ona ia valaau mai o i ai o fuaoga, aoga St Dominic's, ia, ma nisi foi o tulaga. Faafetai tele lava le agalelei Miriama. Faafetai lava Esi, manuia le aso, God bless. Faafetai tele lava. Ia, pei o le uiga lea o le agalelei o i tatou. e tatou te faapena ona ofoina atu. Aua tatou te matamumuli foi e saili, pe ona ou fai atu i le taimi ua tuanai. Aua tatou te matamumuli ua i ai e alolofa mai, e i ai mea o lo o i latou maota ma lao o le o toe faaaogaina. Aua ne i o tatou mamā, pe faapea oi ua ou faapena atu ona ou valaau, leai. O lo o i ai e o i ai mea o lo o latou te le o faaaogaina, po ua muta foi le aoga mo latou aiga. Talofa lava. Malo lava le soifua. Alo. Ia se faamolemole. Ia na ou vili atu e i ai ia nofoa ofisa le maua i lou fale. Ia. E fia manaomia e se isi na valaau mai lea ia au faamolemole. Pe avatu tua. O le numera tinā? O le 021. Ia. 026. Ia. 99. Alo? Ia, o lea e faalogo atu. Ia, o le 021 026 99 733. Ia. Faafetai, o le suafa ma lou faaaloalo tele. O Koko le i luga o le telefoni. Le foi ai ma le Hita. Faafetai. O lea ua maua atu le telefoni, 021 026 99 733. Mo nisi o faafofoga mai, valaau o lo o i ai nisi o tulaga pei ona taua nofoa, atonu e i ai foi nisi mea o le a saunoa mai ai ia le tinā nei pe a e valaau atu ma lua talanoa. Ia ona i ai lea o nisi o tulaga pei ona i ai, pe o le aga. Faafetai tele le agalelei ia te oe le tinā. Ia, faafetai foi ma le avanoa. Faafetai tele lava le agalelei, na ua i ai o nā nofoa pei ona valaau mai 021 026 99 733, aso atu foi Vaimalu i Puega ona i ai faaletonu i tatou fesootaiga. Ia e taumafai mai pea, lea lava e lagona atu outou siufofoga. Taumafai foi e fofogaina pea o mea pe outou telefoni, na e tou te faafofoga mai ai i lenei lava taimi. Pe o le toe faamanatu atu telefoni a Miriama mo Ofuaoga o St Dominic's, 027 476 0220, mo le tinā lea na mavae atu nei, 021 026 99 733. O lo o i ai nofoa, atonu e i ai foi nisi mea tou te talanoa i ai pe a fofogaina atu ma valaau atu. Ia o lo o avanoa lava le tatou telefoni, o lea lava e i ai tatou minute ia e totoe le tatou telefoni e te valaau mai ai. Manatua pe ona i ai se tinā iā Fealofani, o i latou foi lenā pe o lo o manaomia lava, na e tou te faafofoga atu i e na valaau mai, e i ai foi nisi e ofoina mai, o nisi o mea ua latou ofoina mai. Ia, tatou avatu ma foaina atu pe ona i ai, o lenei lava taimi o lea e faapena ona valaau mai i latou. E alolofa atu foi ma fesoasoani atu pe ona i ai, o ipu, o nā e valaau mai le tinā iā Mona, 021 090 44 509. Manaomia e Fealofani o lana numera 636 4501. Lua seti nofoa o 26. 021 252 4271. 26 e lua seti nofoa 2 4271. Samaria agalelei o lenei taeao, aemaise foi o loo saili atu le fesoasoani, na e te faafofoga mai, o oe foi le Samaria agalelei, e te agalelei mo i latou o loo manaomia le fesoasoani, numera na pe ona fofogaina atu. A o lea lava e maua le taimi, o i ai se tasi o toe fia valaau mai, o lea avanoa lava le tatou telefoni, 377 1593. O a ni mea te fia foaina atu, te finagalo lea o le Atua atu, aua i ai a nisi mea. Po se moavao foi. Ia o ai nei loa e lelei, po o ni mea faigaluega ua e le toe faaaogaina tamā, ua faapena e te le faaaogaina sa e kamuta i taimi ua tuanai, ia ae tele ni mea faigaluega o loo le o toe faaaogaina, ia e te ofoina mo se isi. O nisi foi, ou te manatua o nisi o ni mea latou te, ia latou faatoaga, tulou lava, e i ai a latou toto a latou talo o fa'i i tua o latou maota ma laoa. Ou te manatua nisi o tausaga e faapea mai nisi o tamā, o lo o tele lava e mafai ona e sau e eli atu se fa'i, o a nisi o tulaga, e manaomia ni totoina o talo auā ni luau. O mea moni lava, o mea ia e masani ona telefoni mai ai tagata e faaaogaina e isi, ia ona o atu lea faapena aua o isi e fiafia e fai faatoaga ma tulaga faapena i tua o si o maota ma laoa. A o lau meaalofa lena, aua ne i e manatu ua na o se luau po o se talo, leai. E aoga o le a fai ai le talosuaga pe a fua se aufai o se pata, faapena foi ona fai ai se luau ulo i se taimi o muamua. Ae o mea na e aoga uma pei ona avatu, o laau toto. Faapena afai ua tele ni ou laau e manao e faagata i lalo le aute, o cuttings e aumai i nei vaega uma. Nisi foi o taimi e i ai laau matagofie e sosolo, ia ona e manao lea e faamuta i lalo. Ae i ai le isi tinā na e manao e fai lona togalaau. E ou te tau atu e ese le tele o le taua o lau fesoasoani. O lea e talaina le tatou telefoni, e mafai lava e tonu e maua ai se tatou valaau e tasi e ofi i le minute, nai minute ia o lo o i ai. Pe e te manao i se fesoasoani, po e manatu foi o Samaria agalelei o lo o e tufa atu. Manatua e aoga lou valaau mai, aua ne i faatauvaa ia te oe lou leo e alagaina i lenei taeao, o lo o e agalelei atu ai i se tasi. Po e manaomia foi le fesoasoani, valaau mai, aua le matamuli, o lo o i ai lava le avanoa. Manatua, o le aoga lea, toe tepa i le aiga. O le a le mea e fesoasoani ai le isi aiga i le isi aiga? E mafai ona e ofoina atu, ofoina atu lau meaalofa mo le isi aiga i se mea o lo o e te le o toe faaaogaina i lou fale, tele o ni palanikeke, o a ni mea e te le o toe faaaogaina, pei ona ou avatu o mea e mama, o mea o na e lelei, ae aua ne i e avatua se mea e le o talafeagai aua le soifua maloloina, ia ma le soifua manuia foi o le isi tagata. Manatua, ia e te le manao e aumai e se isi se mea e le talafeagai, na o le faamanatu lava ma lou faaaloalo tele. Lea e talaina le tatou telefoni, o le isi minute lea e totoe, ia pe i ai se mea e te manao e foai atu mo se isi. Ae o le taimi nei, manatua Miriama, telefoni mo Ofuaoga, 027 476 0220, Ofuaoga o St Dominic. O nofoa o lo o i ai, o lo o faapena ona maua. Le telefoni e te valaau i ai, 021 026 99733, lo o manaomia e se tinā ia Fealofani, nai ietoga pe afai e te le o toe faaaogaina, 636 4501. Fai meaalofa atu le tinā ia te oe o Mona, tele ipu o lo o i ai, telefoni 021 090 44509. Ia, lua seti nofoa pei ona avatu mai ia 26. Ia, o lea ua i tatou valaau mulimuli lea, talofa lava. Hello? Talofa, saunoa mai. Ia, na ou vili atu e a foi. E i ai ia le mea o le toilet ia le faaaoga tulou. E nai tamā ma tinā matua i totonu o potu. Ia. Ia ma le mea o le nofoa foi faaaoga i totonu o le shower. Ia. Mo latou. Ia, ua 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 le toe faaaogaina e si ou tinā, ia ae ua uma ona ou faafesootai ia le ofisa e omai e piki aku, ua atoa le 2 tausaga e le o omai. Ia atonu o le avanoa lea avatu e faaaoga mo. Ia, fai mai lau telefoni tinā ma lou faaaloalo tele lava. O le 021. 021. 028. 028. 28. 28. 927. Ia, se i ou toe lauina atu a. 021. 028. 28 927. Ia, o lena. Ia. Faafetai tele lava mo le valaau mai, faafetai. Ia, ua lelei. Mea mo tatou tuaasinasina. Ia, e moni lava. Faafetai tele lava. Faafetai mo le valaau mai. Ia, manuia le aso faletua. Ia, fā soifua. Ia, na ua outou faafofoga. E aoga nei tulaga uma pei ona fofogaina mai mo tatou matua matutua. Faafofoga atu nisi, ia, e manaia foi lou vili i ai, 021 028 28 927. Faaaogaina nei mea mo nai o tatou matua, pe lava ona outou silafia mo le o atu i fale i tua, o faletaele, o tulaga uma faapena, e tatou te le matamumuli. O uiga ia o le olaga pei ona soifua ai tatou, e i ai taimi e mafai ona savavali, ae i ai foi taimi e aoga ai nei tulaga uma. O le aoga lea o tatou polokalame, faafofoga mai foi, e i ai mea aoga o lo o i totonu o nisi o aiga, ae le o toe faaaogaina, ae aoga mo tatou aiga. I nei lava taimi e momoli tele atu le faafetai, o lena ua ou fofogaina atu, faalua faatolu o nisi o vaega ua fofogaina mai, e fuaina mai e Samaria agalelei. Ia faatasi foi ma oe lena e te faafofoga mai, e Samaria agalelei, e te agalelei ai mo nisi o manaomia le fesoasoani, pei o laua ia na fofoga mai o nai tinā ia Fealofani ma se tasi o tinā o lo o manaomia le fesoasoani. Momoli tele atu lau faafetai tele lava i lenei taeao, faamalo faafetai ia te oe lena na e valaau mai. E lagona lava le fiafia ma le faafetai pei ona ou fai atu, o le finagalo lea o le Atua mo i tatou, tatou te alolofa atu. O a ni mea o i totonu o lou maota ma lou laoa, o le o toe faaaogaina, e aoga tele mo isi, ae pei ona i ai le tatou polokalame i lenei taeao, toe tepa i le aiga, e manaomia e le Atua lou agaga fesoasoani. Toe tepa i le aiga, o a mai lou aiga, ua e faia ea se mea lelei mo se tasi tagata. Tasi foi lenei vaega taua e faamanatu mo lo outou soifua ma lou ola ma le faaaloalo tele lava i lenei foi taeao. Ia faafetai, afai foi o e faafofoga mai, o fea foi o e faafofoga mai ai lenei polokalame, afai o i ai ni mea o lou maota ma lou laoa, e te le o toe faaaogaina. Ia o nisi foi o aiga, o nisi foi o ekalesia ia mafai ona e molia i ai, aua e i ai e manaomia le fesoasoani. I lau lava lea, lou lava lea lagona vaivai ma le faaaloalo, e mafai ona ofoina atu mo i latou, aua foi tatou te matamuli i tatou manaomia le fesoasoani. Aua e le faatuaoia mea lelei uma lava, lagona lea. Ia o lenei taeao, faafetai tele lava mo le taliaina o au i tou maota ma laoa, pea lava o e mafuta mai ai so o se itu o le lalolagi. Faafetai o le tatalo ia manuia lava lou aiga. Ia maua pea le nofo lelei, maua le onosai ma le faapalepale. Faafetai ia te outou matua mo le tatalo. Ia pei lava o le upu ua aumaia i lenei lava taeao, le upu o le aposetolo o Paulo. Fetalai ai Iesu ia te ia i taimi na i ai luitau ma tiga, e faapena foi le savaliga a lou aiga ma lou aiga. E i ai taimi e luitau ai, ae fai mai le Afioga Paia a le Atua i le 2 Korinito 12, mataupu 10 fuaiupu 9, Fetalai mai le Alii o Iesu Keriso, o lou nei alofa tunoa, e lava lea a fesoasoani ia te oe, auā o le vaivai e faaatoaina ai lou mana. O le Atua ma Lona alofa tunoa, e i lou aiga ma lou foi aiga. Faamanuia tele le Atua ia te oe i lenei vaiaso sa, pea lava o e mafuta mai ma aso uma lava, ma manatua, o le Atua, o Ia lava o le Alii o aiga.